Turiturian ni si Janggual tading di bona pasogit na pasampuluhon. Mandasor mamungka bogas. Tompu mangkuling tali ponggolom ni si Lamtiar. Hehe ibana manaek tali ponggolomna i sian ginjang ni meja. Dipangolu panggogo suara ni talipon i, asa dohot si Janggual manangihon. Halak inong, ninna si Lamtiar, paboa sian simatuana boru do talipon i. Dipatangkas na humisar antong parumaenna, saut manang daong halak i borhat tu Medan ari Salasa na naeng ro. Songon naung nilumbahon ni si Lamtiar dua ari na salpu. Alana naeng adong tongosonna bagot ni horbo dohot gantalan manang dangkek-dangkek tu inong ni si Lamtiar, songon silua boanonna. Huhut muse naeng manongos roha ni nai humisar, asa dituhor si Janggual jolo sian Medan bolu meranti hasolomanna i. Borhat sian jamumuna pe hami manogoti tibu, inong. Alai molo boi, asa ulang ho, inong, sosohon hamu tu Sipahotan mamboan hami tu Medan, atik tung adong tingkina, ninna si Lamtiar tu simatuana i. Ehe tahe, so sian hata tu ama paima on. Nunga sai nidok asa marsiajar ibana manupiri mobil. Alai laos so dirohahon do huida. So tardok tahe hata molo taringot tusi. I do tutu. Nunga tumagon Sipahotan mamboan hamu, unang be sai ho mamboan motor. Hudok pe annon, ninna nai humisar mangalusi parumaenna i. Hohom songon gansip niodot tu si Janggual. Pintor kete pangkilalaanna. Matohohu pandok inongna i, laos so borrohana do marsiajar mamboan mobil ro di saonari. Sai lohot dope di rohana, ingkon jolo tinohor ni pansarianna do mobil i, asa olo ibana mamboan mobil. Hape on mobil tinuhor ni tunggane dolina do mobil. Jala na sia bulan on nunga dohot ibana manerter manggarar kreditna. Dianak ma taho si Lamtiar tunggane dolina i. Mengkel suping ibana ala unduk si Janggual umbege ungut-ungut ni inongna. Alai ndang na mangampini pandohan ni inong i au da. Nunga patutna nian parsiajaranmu abang mamboan mobil. Apala tingkos do pandok ni inong i. Haduan sai hipas ma iba. Ise be tuganon mamboan mobil ianggo so ho. Muse ndang suman marposo-poso iba, alai iba mamboan mobil haduan. Gabe abang mangabing dakdanak. Ba, nunga maup sibolis gabe parengkalan ni jolma i ma hita padua, ninna si Lamtiar huhut mengkel suping unang lam unduk amantana i. Dialusi si Janggual. Olo, olo. Pinarsiajar pe. Maos, holan i tultulanmuna tu iba, ninna si Janggual. Laos dipapeak dagingna modom, unang diganjangi si Lamtiar be hatana taringot tu na mamboan mobil i. Ditait si Janggual gobarna. Dihungkupi bohina unang sai diganjangi ripena i be taringot na so tubu dope rohana marsiajar mamboan mobil. Diantusi si Lamtiar do i. I do asa bulusna ma dipasip, ndang diganjangi be taringot tusi. Naeng dipabodom si Lamtiar muse. Manjorbing modom ibana di lambung ni amantana i, huhut diampehon tanganna mangkaol si Janggual. Tutu ari Salasa i pukul 2 arian, nunga sahat si Janggual dohot si Lamtiar tu Medan, tu bagas ni simatuana. Tung i nama las ni roha ni simatuana parro ni halak i. Dibereng muse hipas do boruna naung tangkas tarbereng mardenggan pamatang. Disungkun natorasna boha barita ni halak i di huta. Suang songon i barita ni simatuana nang ompungna. Dialusi si Lamtiar denggan jala dipaboa hipas do nasida di Toba. Huhut dipatorang las ni rohana tading rap ompungna i. Ala sai burju do mandongani dohot mangajari ibana. Tarlumobi ma nuaeng di parsorat ni langkana na maimaima anak buhabaju i ibana songon na so hea do lingkang ompungna mamparateatehon si Lamtiar. Dipasahat si Lamtiar silua binoanna sian simatuana. Bagot ni horbo dohot gantalan na niarsik. Molo gantalan manang sipata didok goarna dangkekdangkek. I ma sian hulinghuling ni horbo naung leleng dipadauk. Padaukkon i dumenggan ma molo lumeleng dilompa di bagasan hudon tano. Dung i dibaen ma uramuramna asa tabo. Sipata molo dangkekdangkek on boi do i ditumis, isarana manumis jagal. Sandok marragam rumang ni lompalompa boi bahenon saguru hoji ni na mangallang ma. Alai na rumingkot jolo holpu ma tutu jumolo asa lambok jala tabo panganon dangkekdangkek i ala naung dauk. Ndang lupa si Janggual mamboan hasoloman ni simatua na doli. Tipatipa dohot na sinaok sian sirpang silimbat. I ma sirpang dalan tu Silaen dohot tu Parsoburan i. Mangkuling si Parlinggoman. Marisap hamu, ninna si Parlinggoman manurdukkon sigaret tu helana i. Manulak si Janggual. Mengkel suping si Lamtiar. Hira paima laho aha dohonon ni amantana i dompak simatuana. Alai sai mangkohom do si Janggual. Gabe simatuana boru do manongkal hata ni si Parlinggoman. Tahe amanta on. Nunga diboto sian na masa i hela on so marisap. Alai sai surdukkononna dope sigaret, ninna Nai Lamtiar maminsak pandohan ni amantana i. Mengkel si Parlinggoman. Bah, atik naung marasing do nuaeng dung gabe amaama jala tading di huta hela on. Ai sumodap do nuaeng pansarian molo iba tading di huta, so pola manuhor mual PAM, ndang manuhor ingkau, lasiak dohot angka na asing i. Boras pe so tuhoron, gariada di gadis do deba laho manuhor situhoron. Jadi ala sodap ni pansarian di huta, atik gabe tartait rohana, muba ma gabe marisap, ninna si Parlinggoman mangalusi inantana i songon na leseng hatana tu helana si Janggual. Unduk si Lamtiar. Dapot rohana do pandohan ni amongna i, ala diboto do tangkas Hansit do nuaeng diae dung marhamulian. Ingkon huhut do mangula si Lamtiar nuaeng tu porlak. Jala marende ma si Janggual di musik ni donganna, hira nama i solat. Molo ari Jumat dohot Sabtu bodarina, marende ma i tu hotel. Alai tung pe songon i dipasip si Lamtiar do. Ala huhut muse dibereng si Hardo pardompahan ni si Janggual, ndang pintor hansit huroha rohana pandok ni simatuana i. Jadi na marhua hian do apala ro hamu tu Medan. Songon on sorat ni dagingmu, ninna na i Lamtiar mangambalhon pangkataion. Didok si Janggual na laho mangaturehon jabu nilehon ni natorasna i do nasida, ala nunga naeng sidung kontrakna. Jadi naeng paganjangon ni halak i paongkoshononna muse. Huhut muse adong laho situhoron ni si Lamtiar mangarade haroro ni silas ni roha di nasida anak buhabaju i. Pintor hatop ditangkup si Parlinggoman hata ni helana i. Didok ibana hatana dompak si Janggual. Boasa be pola ingkon paganjangon ni halak i kontrak ni jabu i? Nda nunga tumagon halak i mulak tu Medan mangingani jabu i, asa mamuhai usaha di Medan? Nda nunga dumenggan mulak tu Medan, unang sai songon i laos so mardalan nanggo apala aha usaha ni halak i di huta, ninna si Parlinggoman. Sangombas marsiberengan si Janggual dohot ripena i. Dungkon i hohom nasida muse duansa. Digogohon si Parlinggoman hatana. Asa bagas dipingkiri hela dohot boruna taringot dalan ni ngolu nasida tu ari na mangihut. Alana nunga 9 bulan tading di huta nasida, so adong agia aha tarpatupa ianakhonna i, nang pe nunga rade inganan dohot angka ulaula pesta nang musik na laho padalanon ni halak i di huta. Hape molo di Medan, nang pe nunga moru angka na marsiulaon ala masa Covid nuaeng on, alai ndada mansadi laos so adong jolma marulaon. Gariada na parpudi on nunga lam jumotjot masa pesta asing ni ulaon ni na monding. Tung songon dia pe rumangna, nunga ingkon dumenggan marusaha di Medan, unang apala di huta. Jala molo marimbangkon di huta, nunga dumenggan di Medan pandapotan molo marusaha, unang apala di huta. I ma roha ni si Parlinggoman. Mangupir si Parlinggoman ala dibereng lalap so maralus hatana i sian helana si Janggual. Nian dapot rohana do nunga na maol molo gabe mulak anakhonna i laho mulak tading di Medan. Ai tangkas do diboto boha parrohaon ni helana, suang songon i nang boruna. Tung mansai togu do anakhonna na dua i maniop pos ni rohana, na boi denggan ngolu nasida, atik pe tading di bona pasogit. Jadi, ianggo gabe munggil do roha ni si Janggual dohot si Lamtiar mangoloi pandok ni si Parlinggoman i, ndang tung tarhirim be i. Na ringkot songon na di roha ni si Parlinggoman i. Asal ma hipas jala ndang tubu panolsolion di anakkonna na dua i di ari na parpudi haduan.